Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mor Rohingya maa boináin, baf báiyain ókkol? Añára onorá ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli acá gorí, alhamdulillah. Yar baade Rohingya refugee kemfor maze asó de Rohingya refugee maa boináin, baf báiyain ókkol, onorár loi mukáteb. Ar Rohingya ókkol decór bútore asó, baáre asó, onorár loiyó mukáteb. Eçé ekkán zennán fotó diyóm mui, e manúic ibá, zennán icára diyóm manúic ibá. Ibár nam óiye de Muhammad Ridwan, bafor nam óiye de Ismail. Ibár kemp nombor óiye de 12 nombor kemp, Baluhali. Blok óiye de F10. Hedmazir nam óiye de Ismail. Manúic ibá Rohingyar dahaitor guruf, RSO hoódde, RSO gurufor uggúa hádem. Eçé eskinor maze leká asé, zará Ingilic fori zano, onorá fori só. Te manúic ibár mutallek mui bicí deri óite kemfottú de asé, ibár detail information loi baade, aijja bout din baade mui onorár muntú, fura Rohingya koumor muntú házir óiyum de táke. Muúmikká onorá uciyar ó fán, háseton Bangladecór Rohingya refugee kemfor maze asó de Rohingya refugee maa boináin, baf báiyain ókkol onorá. Manúic ibáye mor zana mozin, mui information loiyóm de hé mozin kemfottú. Ibáye becá bicí Rohingya ókkolore kotol goijjé Rohingya refugee kemfor maze. 19 nombor kempot, 20 nombor kempot, endilla Baluhálir kempot, yahá tok ke Zamtolir kempor Moulana Emran sáfore kotol goijjé de ibáyó manúic e ibá ite. Zamtoli kempor Moulana Emran sáfore kotol goijjé de yó manúic ite. Te iín bekkún detail loiyóre de asé, onorár muntú házir óiyum de kiyólla, ite abbaró kempor maze aiyóre goillé goi. Hóbor zoriya zana zadde, ite abbaró kempor maze de asé goillé goi. Ite muúmikká aró becá bicí kotol goittó goríbo, yar age yó becá bicí ite kotol goittó goijjé. Bout báiyain de ítare siníba. Te onorá háseton Rohingya refugee kempor maa boináin, baf báiyain ókkol onorá uciyar, ítare zendilla torika loi faro. Onorá tuaiyóre neelai dóri Bangladecór hókumotore gosái do. Bangladecór hókumotore gosái do, táke ite yar age goijjé de endilla kotol goittó endilla zulum Rohingya refugee kemfor maze aiyóre gorí no fare fán. Ite yar age becá bicí Rohingya ókkolore kotol goijjé, ítar bicí rekod ókkol añí, ítar de asé biodata biograph añí mani information loiyóre saiyí de. Buijjó né? Ar abbar hoór Baluháli kempor, Zamtoli kempor Moulana Emran sáfore kotol goijjé de yó e dhahaiti ite. Buijjó né? Yar baade yó 21 nombor kemp óite, 20 nombor kemp óite, aró de asé oinno oinno kempor maze, ite de asé becá bicí Rohingya ókkolore yar age kotol goittó goijjé. Ehón abbaró ite de kempor maze de asé ostro loiyóre goillé hoóde endilla hóbor uçí aiccé. Te ítar fotó só kempottú yián uçí aiccé de. Onorá zará Ingilic fori zano, eçé eskinor maze nam leká asé, ítar thíkana ítar asé, léiza thíza loiyóre ítare dóri, ítare Bangladecór hókumotor átor maze tuli zo, ítar átor maze tuli diba, ziínore thiañ dile ricúot no há de endilla. Bála manúic, bála Bangladecór de asé, fulic fiyadar bútore zimmadar táit fare. Endilla maincór, endilla fulicor átor maze gosái diba. Endilla zimmadar átor maze gosái diba. Zeno ite algói no fare fán. Rohingya maa boináin ókkol, onorá gom gorí uciyar. Ei ítar cókkol yián só, onorá ítar cókkol yián sai fura kempor maze onorá elan gorí do. Ite kempor maze abbar goillé. Goillé de háli no, ostro loiyóre goillé ite. Ite muúmikká aró becá bicí kotol goríbo. Etolla hoóidde, ó Rohingya refugee maa boináin, baf báiyain ókkol onorá uciyar. Ítare tuwai neelaiyóre, ítare hókumotor átot gosái do. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.